A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Ilal mu'allif hadzal kitab Syekh Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi rahimahullahu ta'ala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawu sapa syekhu al-imamu kang dadi imam, al-alimu kang alim, al-amilu kang amin. Hujjatul Islami rupane Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi kang bangsa Tus. Rahimah mugi-mugi paring rahmat sapa Allah. Wa afalan mugi-mugi ngapura sapa Allah. Wa afalan mugi ngapura sapa Allah anu maring Abu Hamid Al-Ghazali. Sekilas kita belok saja ke biografi Imam Ghazali. Nama aslinya itu Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi Asy-Syafi'i. Ini nisbat-nisbat dinamai Abu Hamid karena dia punya anak namanya Hamid. Jadi nama aslinya sebenarnya Muhammad. Al-Ghazali itu nisbatnya dari ayahnya karena maknanya pemintal, yakni yang memintal bulu domba untuk dijadikan baju kain. Al-Ghazali artinya pemintal karena pekerjaan ayahnya adalah memintal bulu domba. At-Tusi itu di negara Khurasan, Persia, kalau sekarang adalah Iran. Asy-Syafi'i karena mazhabnya Syafi'i. Dia lahir 1058 Masehi atau 450 Hijriah dan meninggal di Iran juga 1111 Masehi atau 14 Jumadil Akhir 505 Hijriah. Jadi umurnya 53 tahun. Jadi usianya nggak sampai 63 tahun. Seorang filosof dan teolog Muslim Persia yang dikenal sebagai Al-Ghazali. Nisbat Al-Ghazali ini juga tempat kelahirannya. Ini Al-Ghazalah tempat kelahirannya di Persia. Jadi nisbat Al-Ghazali itu ada dua, nisbat karena ayahnya seorang pemintal dan nisbat karena tempat kelahirannya di Ghazalah. Ia pernah memegang jabatan sebagai naib kanselor di Madrasah Nizamiyah. Jadi rektor, dosen di Madrasah Nizamiyah, pengajian tinggi di Baghdad. Ia dianggap sebagai mujaddid abad kelima, seorang pembaru iman yang menurut hadis kenabian muncul setiap 100 tahun. Jadi ada hadis bahwa di setiap 100 tahun itu ada mujaddid. Jadi setiap abad itu ada mujaddidnya. Karena pada abad kelima ini ulama yang paling terkenal itu Imam Ghazali. Akhirnya beliau dijuluki Hujjatul Islam. Ia menolak pernyataan dari filsuf Muslim yakni Ibnu Sina dan Al-Farabi. Jadi Imam Ghazali itu pertama ngeritik filsuf yang pada saat itu dikomandani oleh Ibnu Sina dan Farabi yang dituangkan dalam kitabnya Tahfutul Falasifah. Jadi Imam Ghazali itu menuduh bahkan mengkafirkan para filosof karena pendapat filosof. Tapi orang yang enggak paham tentang filsafat, orang yang enggak tahu, ini yang dituduh adalah Ibnu Rusdi. Padahal Ibnu Rusdi lahirnya 1126 dan wafatnya Imam Ghazali adalah 1111. Selisih 15 tahun dari wafatnya Imam Ghazali sampai lahirnya Ibnu Rusdi. Jadi 15 tahun itu Ibnu Rusdi masih bayi, beliau masih bayi. Dan Ibnu Rusdi ini dituduh karena apa? Karena beliau membela para filsafat, bukan membela, sebenarnya meluruskan apa yang pendapat-pendapat filsafat
yang menurut Imam Ghazali dianggap kafir. Jadi ini karena sangat ekstrim, maka Ibnu Rusdi meluruskannya. Yang ditulis di kitabnya yakni Tahfudut Tahafud. Ibnu Rusdi itu termasuk ulama paling alim pada masa itu. Kalau sekarang dia adalah sebagai Menteri Agama di kerajaan, dan beliau masih ada garis keturunan dulurnya Nabi Muhammad dari Bani Hashim, Abdul Muthalib, keturunan Maroko. Jadi Ibnu Rusdi ini adalah dikenal sebagai filosof dan ahli fikih. Kalau Imam Ghazali kan ahli tasawuf dikenalnya. Walaupun beliau juga mengarang kitab-kitab fikih juga. Jadi apabila ada dua ulama yang berselisih, jangan suudon pada salah satu mereka, karena mereka adalah ulama dan al-ulama'u warasatul anbiya. Kita lihat karya-karya Imam Ghazali ya. Nah, karya-karya Imam Ghazali secara lengkap. Ini yang pertama, Ihya Ulumuddin, ada 4 jilid, terkenal sekali, dan ini adalah yang paling terkenal karena ini isinya kitab tasawuf. Akhirnya terkenalnya Imam Ghazali itu adalah ahli tasawuf. Jadi kiblatnya tasawufnya kaum ahli sunnah itu Imam Ghazali. Kemudian Arba'in fi Usuluddin, Hidayatul Hidayah, Qawaidul Aqaid yang beliau satukan dengan Ihya Ulumuddin pada jilid pertama. Jilid pertama ya Rubu'ul Ibadat, Al-Iqtisad fil I'tiqad, kemudian Tahafudul Falasifah seperti yang saya jelaskan tadi. Faisal At-Tafriqah Bainal Islam wal Zanadiqah, kemudian Al-Ajwibah Al-Ghazaliyah fi Masail Ukhrawiyah, Al-Ma'arijul Qudsi fil Madariji Ma'rifatin Nafsi, Al-Qanun At-Ta'wil, kemudian Fadha'ih Al-Batiniyah dan Al-Qisas Al-Mustaqim, Iljamul Awam an Ilmil Kalam, Rawdatul Talibin wa Umdatus Salikin, Arisalah ala Dunia, Mahakun Nador, Al-Mustasfa min Ilmil Usul, Mi'yarul Ilmi, Ma'ariful Aqliyah, Mishkatul Anwar, Al-Maqsad Al-Asna wa Syarhi Asma'ul Husna, Asma'ullahul Husna, Mizanul Amal, Al-Matmun bihi ala wairi ahlihi, Al-Munkid minad dolal, Al-Wasid, Al-Basid, Al-Wajiz, Al-Khulasoh. Ini yang terakhir, 4 terakhir ini kitab fikih. Namun Imam Ghazali tetap dikenal dengan ahli tasawuf, walaupun dia juga mengarang kitab-kitab fikih. Padahal Al-Khulasoh ini adalah mencarai kitabnya Mukhtasar Imam Muzani, muridnya Imam Syafi'i, jadi sangat dekat sebenarnya. Kita lanjut ngajinya. Alhamdulillah sakabehane puji kulillahi kagungan Allah. Wahdah walih nyuwijine sapa Allah, wa sholatulan sholawat wassalamulan rupa keselamatan iku ala khairi khalqihi, ngatasé luwih bagus-bagusé makhluke Allah, rupane Sayyidina Gusti kita Muhammadin wa alihi lan ngatasé keluargane Kanjeng Nabi wa sahbihi lan sahabate Kanjeng Nabi. Hada utawi iku kitabun kitab kang aran Al-Kasfu wa Tabyinu fi ghururil khalqi ajmain. Al-Kasfu buka wa Tabyinu lan mertelaken fi ghururil khalqi ing dalem kepucuke makhluk ajmaina ya sakabehane. Iklam ngawarwana sira anal khalqa sak temene makhluk iku kismane rong tunduman. Hayawanon swiji iku hayawan, wa ghairu hayawanin lan liyane hayawan. Wal hayawan utawi hayawan iku kismane rong tunduman. Rupane mukallafun swiji iku wong mukallaf wa muhammalun lan wong kang nganggur. Mukallafun wong kang den perti-perti, orang yang dikenai terapan hukum. Fal mukallafu mongko utawi wong mukallaf iku man wong khotobahu kang
ngitopi ing man sapa Allah Gusti Allah bil ibadati kelawan ibadah wa amarahu lan perintah sapa Allah biha kelawan ibadah wa wa'adahu lan janjeni sapa Allah ing man as-sawaba ing ganjaran alaiha ing atase ibadah wa nahahu lan nyegah sapa Allah ing man anil ma'asi saking pira-pira maksiat wa darahu lan meden-medeni sapa Allah ing man al-kubata ing siksa. Ada tambahan lagi karena di tiap-tiap cetakan itu ada yang beda. Wahiru mukalafin lan liyane wong mukalaf iku man wong lam yuhatibhu kang ora den hitopi kang ora ngitopi sapa Allah ing man bidzalika kelawan mengkono-mengkono ibadah. Sumal mukalafu mongko utawi wong mukalaf iku kismane wong rong tuntuman mukminun rupane wong mukmin wa kafirun lan wong kafir wal mukminu utawi wong mukmin iku kismane rong tuntuman ta'iun suci iku wong kang taat wa sinan wong kang maksiat wa kuluman utawi saben-saben wong iku ta'iina wong kang taat kabeh wal asina lan wong kang maksiat kabeh ku yang kosimu den dum saben-saben kul kismaini lawan rong tuntuman alimun suci ku wong kang alim wa jahilun lan wong kang bodoh. Nah, ini skemanya berikut ini. Sumara itu mongko weruh sapa ingsun al-ghurura ing kebujuk laziman kang tetep. Sumara itu mongko weruh sapa ingsun al-ghurura ing kebujuk laziman kang tetep li jamil mukminina maring saben-saben wong mukmin al mukallafina kang mukallaf kabeh wal kafirina lan wong kafir kabeh ilaman nanging wong asamahu kang reksa sapa Allah ing man asamahu kang reksa ing man sapa Allah Rabbul alamin kang mengerani wong alam kabeh wa ana utawi ingsun iku ana utawi ingsun bihamdillah kelawan muji Allah iku aksifum buka sapa ingsun an hururihim saking kebujuke mukallafina wal kafirin wa bayinulan mertelaaken sapa ingsun al hujjata ing hujjah fihi ing dalem hururihim wa watihahu bisa wa utihahu bisa jelasaken sapa ingsun ing hururihim ayatal itohi kelawan katok-katoke penjelasan wa bayinu lan jelasaken sapa ingsun ing hurur ayatal bayani kelawan katok-katoke penjelasan bi aujasima kelawan luweh ringkese perkara takunu kang ana sapa apa al ibaratu ibarat wa abdai malan luweh bagus-baguse perkara yakunu kang ana apa ma minal isyarati saking isyarah wal maghruruna utawi pira-pira wong kang kebujuk minal halqi saking makhluk main dalam perkara ada kang liyane ada kang sak liyane wong kafir iku arba'atu asnafin papat pira-pira golongan dadi sak liyane wong kafir enek papat ikilah sing paling penting-pentinge intine kitab iki sinfon utawi sing sak golongan iku minal ulama saking ulama wasinfon utawi sing sak golongan iku minal ubadi saking pira-pira ahli ibadah wasinfon minal arbabil amwali wasinfon utawi sing sak golongan iku min arbabil amwali saking pira-pira wong kang duweni bondo orang-orang kaya wasinfon utawi sing sak golongan iku minal mutasawwifati saking pira-pira ahli tasawuf. Jadi golongan yang tertipu selanjutnya orang-orang kafir. Selain orang-orang kafir itu ada 4, yakni golongan para ulama, ahli ibadah, yang ketiga orang-orang kaya, dan yang keempat ahli tasawuf. Tema pembagian asnaful khalqi ajmain. Jadi menurut Imam Ghazali makhluk ada 2, hayawan wa ghairu hayawan. Yang hayawan kismani, mukallafun muhammalun. Yang mukallaf ada yang mukmin, ada yang kafir. Yang mukmin ada yang taat, ada yang bermaksiat.
yang asli, ada yang alim, ada yang jahil. Yang ta'i juga ada yang alim, ada yang jahil. Kemudian asnaful maghrurin minal mu'minin. Jadi yang minal mu'minin itu ada 4: ulama, mutasawwifah, ubat, dan arbabul amwal. Jadi ini nanti yang kita bahas golongan-golongan yang tertipu dari orang mukmin. Ada ulama, ahli ibadah, ahli tasawuf, dan orang-orang kaya. Untuk selanjutnya silahkan subscribe.